Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah bi jami'i mahamidihi kulliha ma alimtu minha wa ma lam a'lam. Adada khalqihi kullihim ma alimtu minhum wa ma lam a'lam. Nahmaduhu hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah wa yudafi'un niqam. Wa nashkuruhu ala ma faqqahu man arada lahu khairan kamilan fid dinil aqwam. Wa nashhadu an la ilaha illallah alladzi 'allamal insana ma lam ya'lam. Wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluh, alladzi khassahu Allahu ta'ala bisyafa'atil 'uzma allati 'ammat kulla umam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Al-mukarramun wal muhtaramun, para pengelingsir, para sesepuh, para tokoh saq tiang hormati, ta'zimi, hadirin hadirat, jamaah pengajian, jamaah laki, jamaah bini, bapak-bapak, ibu-ibu, saq tiang hormati, saq tiang ta'zimi, muliakan pula, rahimani wa iyyakumullah. Mudah-mudahan tiang pelungguh selalu dalam limpahan rahmat, petunjuk dan bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah wa syukru lillah. Pertama-tama, maraq biasa, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring bersyukur ojok Allah Ta'ala, saq kicanin tiang pelungguh sampai eleq kesempatan, sampai eleq malam pengajian semangkinan niki, kesehatan, keafiatan, dan kesempatan, sehingga alhamdulillah, tiang pelungguh pulih rauh hadir eleq taoq saq mulia solah niki, pulih rauh hadir eleq acara majelis ta'lim, pengajian rutin, sekaligus niki sebagai wadah tiang pelungguh sami untuk bersilaturahim antar tiang pelungguh. Yang mudah-mudahan niki tekican keberkahan isiq Allah Ta'ala. Dan alhamdulillah, tiang pelungguh sami sedang tekican hidayah dan taufik Setelah saq tekican nikmat sehat, afiat, dan sempat, dikarenakan hidayah dan taufik niki adalah hak Allah Ta'ala, sai saq yan ben. Apakah niki sai yan ben niki dengan sehat atau dengan sakit? Apakah sai yan ben niki dengan afiat atau ndeq? Apakah saq teben niki dengan saq tekican kesempatan atau ndeq? Jarin setelah tiang pelungguh sami tekican sehat, alhamdulillah, tiang pelungguh sami niki tekican hidayah. Niki adalah nikmat saq sangat luar biasa. Dikarenakan dalam sebuah hadis dijelaskan, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Araq due macam nikmat sering lalean, sering abean, ampahanan isiq kebanyakan manusie, basen Nabi, yakni as-sihhatu wal faraghu, yakni nikmat sehat kance nikmat sempat. Karena ndeqn kelapuq dengan saq tao manfaatan nikmat sehat niki. Ndeqn kelapuq dengan tao gunean manfaat nikmat sempat nike. Niki tergantung daripada tuntunan atau hidayah taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiang pelungguh sami sampun mengetahui bahwa araq masih dengan saq sehat, dinaraq entan yaq napi, dinaraq ruen yaq tebimbing isiq Allah Ta'ala, malah dengan saq kurang sehat niki lebih giat dibandingkan kance dengan saq sehat. Jari niki adalah nikmat saq sangat luar biasa, yaq tebarang-barang syukuri ojok Allah Ta'ala. Setelah saq tekican balung sehat, saq seger baraq niki, tiang pelungguh sami tekican kemudahan. Tiang pelungguh sami tebimbing ate angen awak niki untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk kehadiran tiang pelungguh sami niki kenyengket gawe ibadah. Karena dalam sebuah hadis dijelaskan, "Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Menuntut ilmu sebagai santri, sebagai pelajar, menuntut ilmu. Ndeq nape pelungguh doang saq nuntut ilmu niki. Tiang masih niki masih jari penuntut. Tiang niki doang masih jari santri, nenten saq jari guru jendeq. Barang-barang jari santri, barang-barang status jari dengan nuntut ilmu, fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Niki hukum de wajib untuk dengan mame saq Islam maupun dengan nine saq Islam. Karena basen ulama dalam sebuah kitab beliau, "Fa innal isytighal bil ilmi min afdalit ta'ati," basen ulama. Sesungguhnya sibukan diq dengan nuntut ilmu, sibukan diq dengan ilmu niki min afdalit ta'ati, basen beliau, adalah sebagian daripada ketaatan saq paling solahan, sebagian daripada ketaatan saq paling afdalan. Karena ampun tiang pelungguh sami yaq tao care beribadah niki tentu dengan ilmu. Jarin kehadiran tiang pelungguh sami, kumpul tiang pelungguh sami niki adalah kenyengket kumpul ilih hal saq sangat siq solahan. Kehadiran tiang pelungguh sami niki adalah sebagian daripada ketaatan saq paling solahan. Sehingga care tiaq hormati, care tiaq mulian perkare solah niki, mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh sami niki ndeq naraq karena saq lain. Ndeq naraq sebab karena saq lain. Karena niki adalah care tiaq hormati napi saq solah. Basen ulama dalam hikmah beliau, napi basen beliau, peringet tiang pelungguh sami saq masih status niki sebagai tolib, Masih sestatus niki sebagai pelajar, sebagai santri. Basen ulama dalam hikmah beliau, "الحكمة إذا لم تجد خاليا." "إذا لم تجد قلبا خاليا," basen ulama, "ترجع من حيث أتت." Niki isiq perlun amput saq yaq ndeqn araq karnaq-karnaq saq lain lamun gaweq perkare saq mulie. Jarin basen beliau, "الحكمة إذا لم تجد قلبا خاليا." Hikmah nike, maksud hikmah nike adalah ilmu pengetahuan. Lebih-lebih ilmu agame. "إذا لم تجد قلبا خاليا." Apabile ilmu agame niki ndeqn dait ate saq kosong, ndeqn dait ate saq murni. Niki ilmu. Ilmu pengetahuan niki lamun ndeq dait ate saq murni ikhlas, "ترجع من حيث أتت," basen ulama niki. Niscaye ilmu pengetahuan niki yen tulak mbe len dateng. Jari niki salah sopoq care tiaq mulian ilmu niki aden saq murni ate niki. Ndeqn araq napi sebab karnaq-karnaq saq lain. Karena lamun tuah tuntut hal saq solah, laguq dengan tujuan saq ndeq solah, maka pemahaman daripada ungkapan ulama niki, ilmu niki lambat laun beh jage taon. "ترجع من حيث أتت." Pasti ilmu niki yen tepetulak mbe saq elet mauq ilmu. Ya ampun tiang pelungguh sami, niki aru teperingat isiq Rasulullah dalam sebuah hadis beliau. Napi basen Nabi peringat tiang pelungguh sami, "من تعلم علما," atau "من طلب العلم ليماري به السفهاء ويكاثر به العلماء أو يصرف به وجوه الناس إليه فليتبوأ مقعده من النار," basen Nabi. "من طلب العلم," sai-sai saq nuntut ilmu, sai-sai saq pete ilmu. "ليماري به السفهاء," tujuan saq pete ilmu niki isin yaq debat-debat dengan saq bungul. Isin yaq jajah-jajah dengan saq bungul. Saq ndeqn taon kene, isin yaq pebungul-bungul, isin yaq perendah-rendah, isin yaq pegeriq-geriq, isin yaq atur-atur, niki semate-mate tujuan nuntut ilmu nike. "ويكاثر به العلماء," kance langan yaq bermegah-megahan kance dengan alim saq lain. Aku saq paling penoq ilmu. Nie jaq masih rendahan. Aku saq paling solahan. Nie jaq rendahan. "أو يصرف به وجوه الناس," atau aden saq tertuju pandangan manusie nike ojok nie. Niki tujuan. Aden saq ndeq kalah saing kance dengan lain, aden saq nie doang len tertuju pandangan jamaah atau manusie. "فليتبوأ مقعده من النار." Maka taoq dengan saq baraq niki tujuan menuntut ilmu adalah في النار, di dalam neraka. Karena saq kenyengken tiang pelungguh sami niki tuntut ialah barang saq mulie. Pegawean saq basen ulama من أفضل الطاعة. Sebagian daripada ketaatan saq paling solah. Sehingga lamun pite saq solah, gaweq perkare saq solah niki tentu harus dengan care saq solah. Baraq niki penegasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malah saq lebih sadis masih base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksud sadis niki aden saq lebih apik tiang pelungguh sami. "من تعلم علما ينتفع به في الآخرة." Sai-sai saq nuntut atau berajah ilmu saq bermanfaat, ilmu lemaq niki enggaq leq akhirat taon yaq dait manfaat. "يريد به عرضا من الدنيا," laguq enggaq niat aden saq mauq ganjaran eleq bawon dunie, balasan mauq eleq bawon dunie niki. "لم يرح رائحة الجنة." Niscaye dengan niki ambun-ambun surge doang, ndeqn yaq mauq ambuq surge. Yang pun tiang pelungguh sami niki status kelapuq sebagai penuntut ilmu, sebagai santri, adit saq jagaq, adit saq mulia napi saq metuntut niki dengan cara saq mulia, dengan cara saq mulia. Niki ruan keutamaan ilmu. Malah dalam sopoq manik Allah Ta'ala isiq mulia saran ilmu niki. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajatin. Allah Ta'ala sendiri niki angkat derajat dengan saq beriman. Angkat derajat dengan saq berilmu. Darajatin, dengan beberapa derajat, dengan beberapa tingkatan. Ye tangkat derajat dengan saq berilmu niki. Dengan saq jauq ilmu niki menandakan isiq mulia saran ilmu. Malah ilmu niki ye sebagai pakaian, sebagai hiasan iman tiang pelungguh. Nabi niki pernah memberikan pesan, pernah memberikan nasihat ojok tiang pelungguh. Napi basa Nabi niki dalam sebuah hadis beliau, "Al-imanu uryanun wa libasuhut taqwa wa zinatuhul haya wa thamaratuhul ilmu." Iman doang saq araq eleq ate niki teistilahan isiq Rasulullah uryanun. Ndeqn bekelambi iman niki, bekelombas lamun bahasa tiang pelungguh. Iman niki adalah bekelombas. Sehingga napi sediaq tutupan saran iman niki, napi jari pakaian iman niki. Wa libasuhut taqwa. Saq jari pakaianan iman niki adalah ketakwaan. Jari ndeqn cukup dengan iman doang. Karena lamun tie andalan iman doang niki, iman niki teistilahan isiq Nabi dengan uryan. Masih dalam keadaan ndeqman bekelambi. Ndeqman menggunakan pakaian, masih bekelombas. Wa libasuhut taqwa, muya jari pakaianan iman niki adalah ketakwaan. Wa zinatuhul haya, jari perhiasanan iman niki adalah rasa malu, rasa lila. Wa thamaratuhul ilmu, kance buaq daripada iman niki adalah ilmu. Ialah kenan manik Allah Ta'ala dalam surah Al-Asr, "Wal asri innal insana lafi khusr." Demi masa, manik Allah Ta'ala. "Innal insana lafi khusr." Sesungguhnya kelapuq manusia tiang pelungguh sami niki termasuk lafi khusr. Lafi khusr, dalam keadaan rugi tiang pelungguh sami niki. Illalladzina amanu, kecuali saq ndeq rugi niki saq pertama dengan-dengan saq beriman. Wa amilus shalihat, ndeqn sebatas iman. Wa amilus shalihat, kance gawe amal soleh. Karena baraq basen Nabi baruq nike jari pakaian iman niki adalah amal soleh, ibadah. Illalladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasau bil haq. Yakni saling berbin nasihat. Niki maksud adalah ilmu. Wa tawasau bis sabr. Adit saq saling peringet, adit saq ini bersabar. Jadi harus tetap ingat tiang pelungguh sami, saq mut gawe niki adalah pegawean saq mulia, sehingga nikilah alasan ulama niki bebasa, "Fa innal isytighal bil ilmi min afdalit ta'ah." Sibukan diq dengan ilmu niki adalah sebagian daripada ketaatan saq paling solah. Malah lamun tiaq tulak ojok sejarah niki. Laeq Nabi Adam sewaktu saq teciptaan Nabi Adam alaihissalam, nika para malaikat bahkan iblis. Sendeqman jari iblis niki aran Azazil. Malaikat bahkan Azazil saq mangkin aran iblis, niki sewaktu saq teciptaan Nabi tiang pelungguh, bapaq tiang pelungguh, yakni Nabi Adam alaihissalam. Malaikat dan iblis Azazil niki teperintah adin saq sujud ojok Nabi Adam. Padahal lamun tiaq endeng-endeng, lamun tiaq akal-akalan, tentu Nabi Adam yaq tesuruh hormat ojok malaikat. Karena malaikat niki lebih julun irup, lebih julun teciptaan isiq Allah, kance lebih penoq ibadah ojok Allah. Allah. Lamun yaq tebandingang kance Nabi Adam saq baruq tecipta. Laguq waktu nike saq teperintah hormat, saq teperintah sujud isiq Allah Taala ialah malaekat kance Azazil saq mangkin jari iblis. Laguq maksud sujud niki dendeq tepadean maraq sujud tiang pelungguh sami dalam sembahyang. Maksud sujud niki dalam kitab tejelasan at-tahiyyah, yakni sujud penghormatan bil inhina, dengan cara membungkukkan diri. Ha, niki kene sujud niki. Saq malaikat teperintah sujud isiq Allah Taala ojok Nabi Adam. Dendeq tiaq gambaran maraq tiang pelungguh sami sujud dalam sembahyang. Maksud sujud niki perintah Allah ojok Nabi Adam, at-tahiyyah bil inhina, yakni sujud hormat dengan cara membungkukkan diri. Be contoh niki, yat misalan, misalkan tiang pelungguh sami mangkin liwat teleq pegedengan sopoq dengan saq mut hormati. Pegedengan tuan guru. Sewaktu saq liwat teleq leah beliau niki, beliau niki kenyegan saq melinggih-melinggih eleq teras misal, atau eleq napi, eleq berugaan, sekepat atau sekenem. Taun saq melinggih-linggih sambil saq bace kitab, sambil saq mutolaa. Teserioq tiang pelungguh saq liwat niki. Pelungguh saq teserioq niki pasti ngucap, pasti nunduk sambil saq betadin. Nikilah gambaran. Nikilah gambaran malaikat niki sujud ojok Nabi Adam. Hormat sambil membungkukkan diri. Ya ampun, napi sebenar sebab nike? Ampun malaikat nike saq tesuruq sujud hormat ojok Nabi Adam alaihissalam. Basen ulama araq due sebab. Saq pertame niki karena Nabi Adam niki lebih luas ilmu dibandingkan malaikat waktu nike. Niki sebab ilmu. Cocok maraq manik Allah Taala, yang tangkat ruen derajat dengan saq berilmu niki dengan beberapa tingkatan. Endah baruq-baruq lamun teendeng-endeng, lamun secara kengoneqan irup, bejuluan malaikat niki irup. Lamun teendeng bepenoq-penoqan ibadah, penoqan ibadah malah rapatan malaikat niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq maka ante perintah malaikat niki ya hormat ojok Nabi Adam karena alasan saq baruq-baruq. Karena Nabi Adam niki ye lebih luas, ye lebih penoq ilmu pengetahuan. Kemudian saq kedue, ya, kemudian saq kedue sebab apun saq tesuruq hormat malaikat niki ojok Nabi Adam, karena araq ciptaan Allah saq paling toaqan, saq paling julun teciptaan, yakni sinar Nabi tiang pelungguh, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dalam kisah atau sejarah malaikat saq tesuruq teperintah sujud ojok Nabi Adam alaihissalam niki, ya araq pelajaran saq sangat luar biasa untuk tiang pelungguh. Pelajaran saq pertame niki adalah baruq-baruq alasan ampun malaikat niki teperintah sujud isiq Allah Taala ojok Nabi Adam, yakni karena araq sinar ciptaan Allah saq paling toaq, saq paling julu. Niki memberikan pelajaran lamun araq saq lebih juluan kance ite, juluan rasaq sie lamun bahase tiang pelungguh. Lamun araq dengan saq juluan irup kance tiang pelungguh sami niki, adit saq araq etika. Adin saq araq napi adep. Adit saq bedoe hormat ojok dengan saq lebih toaq. Soal laeq, leq zaman Sayyidina Ali karramallahu wajhah, niki sebab pentangkat derajat dan Sayyidina Ali. Leq zaman Sayyidina Ali niki sampun terjadi leq beliau langsung. Sewaktu Sayyidina Ali karramallahu wajhah niki ia sugul sembahyang subuh. Niki terjadi leq waktu fajar, waktu subuh. Jadi Sayyidina Ali niki ndin wah saq aran tinggalan sembahyang subuh secara berjamaah. Jadi laguq leq sopoq waktu niki Sayyidina Ali sempat dan terlambat ya hadiri sembahyang berjamaah subuh niki saq teimami isiq Rasulillah. Sehingga domin sugul leq pegedengan Sayyidina Ali menuju taoqan saq tegaweq sembahyang berjamaah subuh niki, ie agak tergesa-gesa Sayyidina Ali waktu nike. Ie agak nyerepek Sayyidina Ali waktu nike. Tentu nyerepek niki dengan tujuan adin saq mauq berjamaah kance Rasulillah. Berjamaah sembahyang subuh. Laguq leq tengaq langan Sayyidina Ali, sewaktu saq nyerepek lampaq sembahyang subuh secara berjamaah saq teimami isiq Rasulillah nike. Leq tengaq langan Sayyidina Ali niki mun dait sopoq dengan toaq leq julun. Sopoq dengan toaq. Saq aran dengan toaq niki kan, dengan toaq niki maksud saq uwah lebih usien 70 atau 60-an jok atas, wasilah. Lamun saq baraq niki kan usien dengan toaq niki wah mulai saq din putih saq jelap laloq entan lampaq. Ha, malah araq saq betunjang, apalagi saq betunjang niki napi selengkaq nie ite wah 10 lengkaq, wah mauq de belengkaq. Jari nie saq mun dait isiq Sayyidina Ali niki araq sopoq dengan toaq. Padahal Sayyidina Ali niki kenyeke nyerepek. Jari waktu nike domin dait dengan toaq leq julun nike bimbang Sayyidina Ali. Ie senjuluq nani laguq ndeq semel. Ndeq semel anu dengan toaq. Ie ndeq senjuluq nani tebilin sembahyang berjamaah. Ndeq yaq mauq wah sembahyang berjamaah lamun yaq ndeq senjuluq. Malah lamun yaq ndeq senjuluq niki Sayyidina Ali niki lamun secara hitungan waktu niki sampe yaq tewoq jelo. Lamun yaq tetep iring dengan toaq sampe leq tujuan taoqn tegaweq sembahyang berjamaah niki. Lamun secara hitungan waktu niki sampe yaq tewoq jelo. Sehingga lamun wah tewoq jelo niki kan bih waktu subuh. Laguq samun pileq isiq Sayyidina Ali waktu nike ialah engeten sewaktu saq malaikat niki tesuruq hormat ojok Nabi Adam alaihissalam, yakni dengan sebab araq ciptaan Allah saq paling julun saq nyeleket sinar niki leq Nabi Adam, ie sebab tehormati. Jari ie leq enget Sayyidina Ali, din semel ie senjuluq dengan toaq niki. Oh, ndeq bau. Etika sane ndeq bau ie senjuluq-senjuluq. Laguq dalam kenyataan, domin saq baraq niki model Sayyidina Ali karramallahu wajhah, sikap Sayyidina Ali sewaktu saq dait dengan toaq niki dalam keadaan bimbang, dalam keadaan nyerepek saq baraq baruq. Laguq samun pileq tetep ie iring dengan toaq niki, din semel ie senjuluq. Laguq domin wah dateng leq gerbang taoqn saq tegaweq sembahyang berjamaah subuh niki, ternyate imam beserta jamaah saq lain niki kenyeken rukuk, rukuk pertama. Malah waktu nike ie bengaq para sahabat saq lain, jamaah saq lain. Ketumben Nabi niki saq jari imam saq belo rukuk. Tumben-tumben Nabi waktu nike saq belo rukuk. Malah siq ajaiban, siq mengherankan waktu nike lamun secara penghitungan waktu niki wah tewoq jelo. Laguq domin sampe leq taoqn saq tegaweq sembahyang berjamaah subuh niki ndeqman selesai sembahyang. Malah kenyeke rukuk saq pertama. Ie pun nyerepek Sayyidina Ali niki. Langsung tame ojok taoqn saq tegaweq sembahyang berjamaah saq teimami isiq Rasulillah. Ie pun nyerepek takbiratul ihram, ie pun bareng rukuk kance Rasulillah. Sehingga dalam Nabi nikilah sebab dalam ilmu fikih, ya, dalam ilmu fikih lamun dalam sembahyang nike, sembahyang berjamaah, lamun dait imam nike kenyeke rukuk, muq mauq ot bareng tiang pelungguh misalkan saq masbuk. Masbuk niki maksud baruq-baruq, minimal masbuk niki muq dait imam kenyeke rukuk. Muq dait imam kenyeke rukuk, muq nyerepek rukuk kance imam setelah saq takbiratul ihram, maka niki saq tetanggung Fatihah. Mauq rakaat kance imam. Lamun mauq rukuk kance imam dengan saq masbuk. Laguq baruq-baruq, tumben-tumben Nabi niki saq ngoneq gati saq aran rukuq waktu ni. Ye ampun heran para sahabat. Siq heran sahabat niki domino selesai, tegaweq sembahyang subuh niki ye ampun beketuan para sahabat. Ya Rasulullah, ikembe ampun saq ngoneq laloq rukuq. Ketumben saq dait ngoneq laloq rukuq. Sebenar jaq ndeq kiaq ngoneq laloq rukuq, base Nabi. Laguq sewaktu kiaq tuwis taek lekan rukuq, tuwis lekan rukuq, tun malaikat Jibril kelah keletek mon andek kenekok adeq saq dendeq tuwis lekan rukuq. Seraya malaikat Jibril niki berkata, napi basen malaikat Jibril ojok Rasulullah saq tandek niki adeq saq ndeq tuwis lekan rukuq. Ya Rasulullah, ya Muhammad, dendeq man tuwis juluq lekan rukuq. Soal araq Ali seno masihin kemurian. Sebapan saq hormati dengan toaq ndeqn semel ye senjuluq dengan toaq. Yen takeben kemuliaan ojok Ali nani. Yen takeben kekeramatan ojok Ali nani sebapan saq hormati dengan toaq mo dendeq man tuwis juluq leq rukuq. Adin saq ndeq tebilin rokaatan Ali seno. Adin saq mauq berjamaah. Ye ampun berahatur saq baruq niki lamun secara perhitungan waktu niki wah sampai ne tiwoq jelo pengelampan Sayyidina Ali saq iring dengan toaq niki. Laguq araq malaikat saq lain niki teperintah, "Eh malaikat, andek jelo tie adin saq ndeq tiwoq, karena araq Ali seno kenyeken iring dengan toaq, ndeqn semel ye senjuluq." Ye ampun domin nyampe ileq taoqn saq tegaweq sembahyang berjamaah niki masihin peteng ndeqman tiwoq jelo. Jari niki hikmah saq mudait ileq peristiwa atau kisah para malaikat saq tesuruq hormat, saq tesuruq sujud ojok Nabi Adam alaihissalam, karena leq Nabi Adam niki araq nyeleket sinar manusie, bakal manusie saq paling julun teciptaan isiq Allah Taala, yakni Nabi tiang pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari berahatur tiang saq baruq-baruq, berembe ntan yaq kemas, berembe ntan yaq jap ruan pegawean saq solah niki, tentu dengan ikhlas atau tentu dengan ndeqn araq karena-karena saq lain. Karena hikmah saq tebit isiq ulama, "Al-hikmatu idza lam tajid qalban khaliya tarji' min haitsu atat." Ilmu pengetahuan niki apabila ndeq dait ate saq murni, ate saq ndeqn araq karena-karena saq lain, maka tarji' min haitsu atat. Niki nasihat ulama. Ya onyaq, mbeh jage lemaq ton yaq tecabut ilmu niki. Yen tebetulaq ojok mbe saq ilit mauq. Niki siq mulien saq aran ilmu. Hadirin sami jamaah rahimani wa iyyakumullah. Saq kedue, selawat beserta salam silaq ite ngiring haturin ojok Nabi tiang pelungguh, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan sama-sama kita mengucapkan, melafazkan, "Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan dengan berkat tiang pelungguh sami membaca salawat ojok beliau, tiang pelungguh sami tekican syafaat baik ileq pawon dunia, lebih-lebih lemaq ileq akhirat. Tentu sayat harapan syafaat niki bersumber lekan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-mukarramun wal muhtaramun, hadirin hadirat, jamaah laki bini, bapak-bapak, ibu-ibu, rahimani wa iyyakumullah. Inggih, untuk mengisi waktu yang tersisa, mangkin niki yat lanjutan pembahasan atau pembacaan hadis ke berikut, yang alhamdulillah sampun tiang pelungguh sami membahas beberapa hadis. Ya, mudah-mudahan dengan berkat saq membaca atau mengkaji hadis, maksud hadis niki basen Rasulillah, ya. Karena lamun basen Allah Ta'ala niki teparan aran firman, biasa tiang pelungguh sami istilah. Lamun basen Nabi niki mut paran hadis. Lamun basen sahabat niki teistilahan dengan asar, ya. Jadi araq ke hadis, araq asar. Lamun hadis niki adalah basen Rasulillah. Jadi mudah-mudahan dengan berkat saq baca hadis niki tiang pelungguh sami tekican keberkahan, nggih, tekican keberkahan. Yang mana hadis-hadis saq sampun tiang pelungguh sami baca dengan hadis saq iaq baca semangkinan niki masih berkaitan membahas tentang niat. Berembe entat adin saq kelapuq ruen pegawean niki, wabil khusus terutama ibadah saq mut gaweq niki adin saq niat niki tertata, adin saq niat niki solah. Karena ampun iaq bernilai sopoq pegawean ibadah niki tergantung niat. Soal basen ulama, ie penoq pegawean akhirat laguq jari pegawean dunia bisababin niyah, dengan sebab niat. Kemudian ie penoq masih pegawean dunia laguq bernilai akhirat dengan sebab niat. Tentu niat saq temaksud ileq nike adalah niat saq ikhlas. Adin saq pegawean akhirat niki jari masih terhasil akhirat. Dan tentu pegawean dunia niki saq mut gaweq masih adin saq terhasil akhirat. Ya ampun, penyusun kitab hadis niki mulaian susunan beliau dengan membahas niat. Jarin mangkin niki yat lanjutan hadis saq sampun liwat, mangkin sampai tele hadis saq kesiwaqan, ya. Hadis saq kesiwaqan mangkin yat baca. Hadis saq kesiwaqan niki wa an Abi Musa, bersumber lekan sahabat, yakni Abu Musa, bahwa setiap aran saq teawali isiq Abu niki teparan aran kunyah, aran pengamaq lamun basen ite. Karena Abu niki artin amaq. Ya, Abu Musa, Abu Musa, amaq Musa. Aran pengamaq Nabi, aran kunyah Nabi niki Abul Qasim. Abul Qasim niki aran pengamaq Nabi. Jarin tiang pelungguh sami beserta sahabat-sahabat niki mun terut zaman Nabi laeq saq tepinaqan tesembeq aran pengamaq niki Abul Qasim. Malah tiang pelungguh sami niki sebagai umat Nabi, lamun niat niki ya terut, tiru jejak Rasulillah saq bedoe aran pengamaq, tiang pelungguh sami masih tesuruq pinaq aran pengamaq atau aran penginaq. Laguq saq paling solah niki adin anak saq paling belen. Nabi aran kunyah, aran pengamaq niki Abul Qasim. Karena bijen Nabi saq paling julun, saq paling beleq niki aran Qasim. Soal kan bijen Nabi niki kan araq pituq kepenoq. Saq paling beleq niki Qasim. Kemudian urutan saq kedua, nomor 2, nomor kedua bijen Nabi Zainab. Kemudian saq ketelun Ruqayyah. Kemudian saq keempat, urutan keempat, Ummu Kulthum. Kemudian urutan saq kelima, Abdullah. Urutan saq keenam, Fatimah. Urutan saq kepitun ialah Ibrahim. Ibrahim niki saq paling kodeq. Yang pun bahasa ulama, rentetan paling beleq terus ojok paling kodeq niki auladu Toha Qasimun, Fa Zainabu Ruqayyatun dzatul jamali basimah, fa Ummu Kultsumin, fa Abdullah, fa Fatimatun, fa Abdullahi Ibrahimu wa huwa khatimah. Nah, niki urutan saq pituq baruq. Auladu Toha Qasimun. Bijen Nabi, urutan bijen Nabi niki mulai saq paling beleq Qasim. Auladu Toha Qasimun fa Zainabu. Kemudian urutan saq kedue sai? Zainab. Ruqayyatun dzatul jamali basimah. Kemudian urutan saq ketelu ialah Ruqay. Fa Ummul Kultsum. Kemudian saq keempat Ummul Kultsum. Fa Fatimatun. Kemudian saq kelima Fatimah. Fa Abdullah. Kemudian saq keenam Abdullah. Ibrahim. Kemudian saq terakhir ialah Ibrahim. Jadi kelapuq bijen Nabi saq pituq niki kelapuq lekan Siti Khadijah. Si biniqan Nabi saq pertama. Yang mana jarak umur Nabi kance si biniqan nike pire jarakan jari? Nabi umur 25, kemudian Siti Khadijah laeq umur 40. Pire jarakan ande nike? Jarin? 15. 15 taun. Sang ie pun suruq jage pite jarak 15 jage paling solah, jage laguq nggih. Paling solah jarak 15. Kodeq ganti niki, Ustaz. Jari kelapuq bijen saq pituq niki kelapuq lekan Siti Khadijah, kecuali Ibrahim saq paling kodeq. Ibrahim niki aran inaqan ialah Maria Qibtiyah. Jadi saq paling beleq bijen Nabi niki Qasim. Yang pun Nabi teparan aran Abul Qasim. Yang pun tiang pelungguh sami sebagian ulama bebase, tesiliq aran anak saq paling beleq niki aran Qasim. Karena bareh aran pengamaq niki pasti aran amaq ko. Adin araq kancen pade Nabi niki. Mesaq-mesaq aran Abul Qasim. Laguq sebagian ulama taoq ndeq kanggo niki laeq eleq zaman Rasulillah. Eleq zaman Rasulillah waktu niki sepakat ulama niki berpendapat ndeq naraq kanggo anak niki paling beleq aran Qasim. Soal bareh lamun araq Qasim tentu unin tempuh Abul Qasim. Adin mesaq-mesaq Nabi. Menurut masih sahabat saq riwayatan hadis niki, tentu lamun tiaq piten baraq baruq, aran bijen saq paling beleq ialah Musa. Yang pun teparan aran Abu Musa. Aran aslin sahabat Abu Musa niki Abdullah. Aran aslin ialah Abdullah bin Qais al-Asy'ari, dari suku Asy'ari. Ha, suku Asy'ari elen Abu Musa niki. Suku Asy'ari niki berasal dari Yaman. Ya. Yaman Az-Zabidi. Yang pun Abu Musa Al-Asy'ari mangkin niki araq bangunan masjid eleq Yaman, lebih khusus di kota Zabid. Eleq taoq tiang saq sekolah nike. Abu Musa Al-Asy'ari mangkin temelinggihan isiq ulama aran Syekh Mahmud An-Najjar. Ngajahan masalah ilmu nahu, ilmu saraf, ilmu mantik, kemudian ilmu-ilmu alat, balaghah, bayan dan sebagainya. Ie bangunan masjid mangkin araq aran masjid niki leq Yaman, leq kota Zabid aran Masjid Asy'ari. Niki tebangun isiq Abu Musa Al-Asy'ari. Alhamdulillah sampun tiang ngaji leq nike masjid saq mun pinaq isiq sahabat niki. Masjid saq mun pinaq isiq sahabat aran Abu Musa Al-Asy'ari. Masjid mangkin beraran Asy'ari, Masjid Al-Asy'ari. Yen taoq nuntut ilmu niki nggih, jarin demit bace hadis niki aneh. Ie aran saq bangun Masjid Asy'ari saq araq eleq Yaman niki. Jadi kita selama 5 tahun. Itu lete niki taoq ngaji ilmu nahu, ilmu saraf eleq beliau. Yakni beliau saq mangkin meruq eleq Masjid Asy'ari niki aran Syekh Mahmud An-Najjar. Jarin Asy'ari niki aran suku, ya, suku. Laguq lamun tiaq artian secara arti kamus, ya. Lamun artian secara kosakata, Asy'ari niki artin dengan saq penoq buluan, ya. Dengan saq penoq wah bulu leq awak niki. Yang pun laeq Asy'ari niki sebenar tepinaq jari suku, araq sopoq dengan, aran asli niki Murrah. Murrah niki saq mule-mule ie saq penoq bulu. Jarin bedoe keturunan. Jarin keturunan nikilah mun paran dien suku Asy'ari, suku dengan saq keturunan penoq Ponoq bulun. Aran Asy'ari, sebenar Asy'ari niki adalah Murrah. Cuma Murrah niki saq ponoq bulun yang pun tejuluk dengan Asy'ari. Asy'ari niki baru arti dengan saq ponoq bulun. Jadi Abu Musa niki dari suku Asy'ari. Kemudian aran aslin ialah Abdullah. Kisah Abdullah atau Abu Musa niki sekediq, baca juluq sekediq nggih. Pirun riwayat beliau. Jadi beliau niki dari Yaman, berasal dari Yaman, membangun masjid di kota Zabid, yang mana masjid beliau mangkin aran adalah Masjid Asy'ari. Beliau niki pergi ke Mekah, ya. Abu Musa atau Abdullah niki hijrah atau mergi ojok Mekah. Lalo pite Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Domen wah mergi ojok Mekah, Abu Musa niki bedait ojok Rasulullah, kance Rasulullah, fa aslama. Domen bedait kance Nabi niki yang pun tame Islam. Sendeqman hijrah. Darin Abu Musa niki tame Islam, sendeqman hijrah. Maksud hijrah niki hijrah Nabi teleq Mekah ojok Madinah. Ruwiya lahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aden saq lebih kuat ruan kualitas hadis saq bersumber lekan Abu Musa niki. Abu Musa Al-Asy'ari niki riwayatan hadis leq Rasulillah niki kepenoqan 360. Kepenoq hadis saq mun riwayatan isiq Abu Musa niki adalah 360 hadis. Niki saq mun riwayatan hadis. Ittafaqa minha ala 49 hadisan. Saq riwayatan saq berbarangan Imam Bukhari kance Muslim lekan 360 hadis niki kepenoqan 49 hadis saq mun riwayatan isiq Imam Bukhari kance Muslim. Saq bersumber hadis niki lekan Abu Musa Asy'ari, yang mana Abu Musa Asy'ari niki meriwayatkan hadis dari Rasulullah 360 hadis. Wa an Abi Musa, dari Abu Musa Abdullah, yakni Abdullah aran aslin, ibni Qais Al-Asy'ari. Bijan isiq Qais dari suku Asy'ari radhiyallahu anhu qala. Jarin Abu Musa niki bebase. Napi basen Abu Musa, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, wah ente ketua Nabi, niki basen Abu Musa. Wah ente ketua Nabi anir rajuli, tentang sopoq dengan mame. Nah, Nabi niki sampun teketuan tentang sopoq dengan mame. Ye unin ceriten Abu Musa. Abu Musa niki becerite. Leq sopoq waktu Nabi niki wah teketuan tentang dengan mame. Dengan mame niki yuqatilu syaja'atan. Dengan mame saq teketuan ojok Nabi niki, tentang dengan mame saq teketuan ojok Nabi niki keadaan yuqatilu syaja'atan. Saq berperang di jalan Allah. Saq berperang melawan dengan kafir. Nah, den berperang di jalan Allah. Yuqatilu, saq berperang lawan dengan kafir. Nah, jadi lamun dengan perang lawan dengan kafir niki tentu ibadah. Yuqatilu, berperang melawan dengan kafir, syaja'atan, hanya dengan niat untuk menunjukkan keberanian. Nah, niki unin dengan saq beketuan niki. Ya Rasulullah, mangkin araq ketuan ojok pelungguh sopoq dengan mame saq berperang melawan dengan kafir dalam keadaan berani. Ya. Wa yuqatilu hamiyatan, kance dengan mame saq berperang dalam keadaan hamiyah. Hamiyah niki artin nekat. Kemudian wa yuqatilu riyaan. Saq berperang lawan dengan kafir dengan dalam keadaan riaq. Nah, jarin telu model dengan mame saq mun ketuanan isiq sahabat niki. Yuqatilu syaja'atan, ya Rasulullah, berembe menurut dengan saq berperang lawan dengan kafir semata-mata berani. Kemudian semata-mata hamiyah. Kemudian semata-mata riaq. Dengan sebab dengan ampun berperang melawan dengan kafir. Ayyu dzalika fi sabilillah, orin sahabat saq beketuan niki. Mbe ye saq berperang lawan dengan kafir saq bernilai ibadah seno fi sabilillah, di dalam jalan Allah. Mbe ye perang fi sabilillah nika, ya Rasulullah? Apakah dengan saq berperang lawan dengan kafir dengan cara berani, kemudian nekat, kemudian riaq, mbe saq berperang di jalan Allah? Niki basen sahabat saq beketuan ngusul ojok Rasulillah. Napi jawab Rasulillah waktu nika? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bejawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya, fahuwa fi sabilillah." Sai-sai saq berperang melawan dengan kafir, litakuna kalimatullahi hiyal ulya, adin saq agama Allah seno jari agama saq tertinggian. Adin agama Allah Taala seno agama saq paling mulian. Ye niat dan beribadah, berperang di jalan Allah. Fahuwa fi sabilillah. Yelah dengan saq berperang melawan dengan kafir di jalan Allah. Timaq saq pade tan berperang laguq baruq-baruq niatan riaq, niatan untuk menunjukkan kekuatan, niatan untuk menunjukkan keberanian, laguq ndeq teparan aran berperang di jalan Allah, di jalan. Timaq saq angkat senjata lawan dengan kafir. Jadi dalam hadis niki menjelaskan kepada tiang pelungguh niki mengkiaskan adit saq kiasan ojok ibadah-ibadah saq lain. Mbe yen ibadah karena Allah, apakah karena menampakkan ruan kepacut, apakah dengan riak, atau menampakkan ruan semangat beribadah? Adit yaq kiasan ojok niki. Mbe yen tulen-tulen dengan saq ibadah karena Allah? Tentu lamun jawaban niki adalah, yakni dengan saq ibadah karena mengharap ridha Allah. Jadi niki araq napi kaitan kance pembahasan saq masih bahas semangkiran niki, yakni masalah niat. Ampun yaq terhasil ibadah perang di jalan Allah, perang lawan dengan kafir niki harus niat litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Adin saq agama Allah niki adin jari agama saq paling tinggi, agama saq paling mulia. Fahuwa fi sabilillah, base Rasulillah, yelah perang saq di jalan Allah. Muttafaqun alaih. Hadis niki kedudukan teriwayatan isiq Imam Bukhari kance Imam Muslim. Kemudian hadis saq lain pun menjelaskan saq berkaitan dengan niat nike. Adit saq lebih fokus, adit saq lebih tao kerisaq ruan niat leleq setiap ibadah. Adin saq ibadah niki bernilai ibadah. Adin saq ibadah niki bernilai akhirat. Hadis niki saq selanjut bersumber leq sahabat aran Abi Bakrah Nufai' ibn Harith Ats-Tsaqafi radhiyallahu anhu annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala. Sahabat niki bebase. Nabi, qala, Rasulullah bebase, "Idzal taqal muslimani bisayfihima, fal qatilu wal maqtulu finnar," base Rasulullah. Apabila naraq due dengan saq beragama Islam bedait, due dengan saq beragama Islam bedait, base Nabi. Bisaifaihima, bedait niki masing-masing jauq senjate. Masing-masing jauq berang, kelewah. Due dengan saq beragame Islam. Lamun bedait kacen due mauq jauq kelewang, yang saling kembeq niki? Yang saling kembeq? Yang saling padek. Sai saq bakat bareh jaq iniq mate. Basen Nabi, "Fal qatilu wal maqtul." Fal qatilu, dengan saq nyematiq, wal maqtul, kance dengan saq tematiq nike finnar. Keduaan dalam nerake. Niki base Rasulil, lamun araq dengan saq besiaq due dengan saq beragame Islam, pade agame, agame Islam. Laguq hadis saq pertame baruq nikan menjelaskan tentang dengan Islam berperang melawan dengan kafir. Yang mana waktu nike leq zaman Rasulullah, lamun dengan Islam lawan dengan kafir niki perang teparan ibadah, teparan jihad. Laguq belum tentu jihad niki bernilai akhirat. Tergantung niat. Makin niki saq tecerita desi Rasulullah, due dengan saq beragame Islam niki bedait betempuh masing-masing jauq kelewang. Dengan saq mate atau dengan saq nyematiq finnar, dalam nerake. Niki penjelasan Rasulullah. Bengaq sahabat saq tecerita barang nike. Samun bengaq ni sahabat, maka dengan mate niki masih tame nerake. Mule saq yaq tame nerake adalah dengan saq nyematiq. Qultu, ya ampun, sahabat niki ngusul ojok Rasulullah. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, hadzal qatilu. Lamun dengan saq nyematiq niki jaq wah paham, ya Rasulullah. Sebab peniaq tame nerake sengaq saq nyematiq. Fama balal maqtul. Fama balul maqtul. Napi permasalahan dengan saq sampe tematiq niki? Napi permasalahan dengan saq tematiq? Ampun, ie masih dalam nerake. Saq due saq besiaq niki. Saq sekeqan irup, saq sekeqan mati. Muke deduaan base Nabi, ya isiq nerake. Ya ampun, sahabat beketuan, lamun dengan saq nyematiq niki, ya Rasulullah, wah, jelas, wah, yang tame nerake. Laguq saq tematiq niki, maka niaq tame nerake. Tejawab isiq Rasulullah, "Innahu kana harisan ala qatli sahibihi." Soal dengan saq tematiq niki ampun tame nerake, soal ie araq niatan masih. Harisan, beleq niatan, berkeinginan ala qatli sahibihi, untuk membunuh lawannya. Kancen berlawanan niki pade Islam. Niki, tapi karena niat. Setimaq saq tematiq masih niki tetep jari isiq nerake. Soal niat dan baruq lamun ndeq mate, tentu ie nyematiq. Harisan ala qatli sahibi. Karena dalam ate niki beleq keinginan untuk membunuh lawannya. Muttafaqun alaih. Hadis niki masih bersumber diriwayatkan oleh Imam Bukhari kance Imam Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam bissawab. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.